Shalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita ersikap menyongsong perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kekelengen kami kam kerina i japa pe kam tading. Wilayah Kalimantan, wilayah Sumatera, termasuk wilayah Pulau Jawa enda inganta tading. Tentu salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Dibata nari nemani kam kerina. Tetap semangat, si sakit cepat disembuhkan dan dipulihkan oleh Tuhan. Yang berbeban berat kita akan diberikan kelegaan oleh kasih Tuhan. E maka i bas paksa enda kekelengen kami, siluangken waktuta, sibereken waktu yang berkualitas untuk dapat mempersiapkan diri, gelah nggeluh kita i bas kebenaran Kata Dibata si menjadi perayakenta nggeluh i bas kesempaten yang Tuhan berikan kepada kita. Sebelumna, mari ras kita ertoto. Kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, tetap ngenda nggeluh i bas Kam alu penampat ras keleng ateNdu. Labo kami ngasup nggeluh adi la kin isampati Kam kami. Peangkaken kekelengenNdu si mbelin si erbanca kami tetap hidup dan kuat di dalam perlindungan Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina perpulungen i japa pe kam ringan. Ayo, ula kita si tading-tading, iahken temanta, pakeken waktu kita, gelah banci i bas kita ngoge Kata Dibata ras ngorati bahkan merenungkensa. Kita iatanken Tuhan hidup dalam kebenaran-Nya. Kita membaca firman Tuhan. Yohanes pasal 13 ayat 31 seh ku bas ayat 35. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kenca Judas lawes nina Yesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter me ibahanNa. O anakku, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me Aku pagi, tapi genduari Kukataken man bandu, bagi si enggo Kukataken pe man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me sikeleng-kelengen kam, bagi Aku enggo engkelengi kam, kam pe min harus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Enda me Kata Dibata si iogeken kami, bage pe si iogeken kita ras-ras guna memasuki PJJ-nta minggu enda. Kekelengen kami kerina, tema si ipeseh man banta i bas minggu enda e me kapen, sikeleng-kelengen min kita. Shalom ras keleng ate Tuhan tetap nemani kita. Man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Keleng ate Dibata e menjadi kekuaten kal man banta. Nggeluh sikeleng-kelengen e sangat indah dan damai dampaknya kepada kehidupan kita kerina. Tapi kekelengen kami, i bas kita nggeluh sikeleng-kelengen, memaknai arti daripada kasih, terkadang kita terjebak oleh hal-hal situasi si inanami kita ras si igejapken kita nggeluh i bas doni enda. Tentu adi ngerana ka kita nggeluh sikeleng-kelengen, adi konsep pemahaman tentang kasih itu kerina kita enda meteh. Dan kita tahu itu. Tapi perlu kita diingatkan kembali i bas kita ngikuti PJJ-nta enda, kita tidak hanya berhenti dalam konsep i bas kita memahami kekelengen. Tapi sura-sura Dibata e mekapen, adi siangkai uga nggeluh i bas kekelengen, harus sidalanken ka kegeluhen kekelengen e. Jadi la terjeng ngerana ngenca kita kerna kekelengen, tapi bukti daripada kasih itu kita wujudkan dalam hidup kita, sehingga berdampak i bas lingkungan terkecil, i bas keluargata, i bas kade-kadeta, perpulungen ni Tuhan, bage pe rakyat si rulau, i japa pe kita banci hadir mereken dampak positif yang berarti dan bermakna. Orang mengenal kita, orang mengenal Tuhan dari perlakuan kita. Jadi arah kata enda tentu sada hal ipeseh kami lebe, i bas doni inganta tading paksa si genduari enda. Tentu adina dasar kehidupan orang Kristen adalah kasih, kekelengen. Orang dikenal Kristen itu dari perbuatan kasihnya. E rusur kal sibelasken. Kita nggeluh i bas keleng ate Dibata. Itu menjadi kekuatan dan pondasi kehidupan kita. Tapi i bas paksa si genduari ning kami, banyak orang beranggapan kai pe si utama kepentingan kita lah lebe. Kita lah lebe si utamaken. Adi enggo kari kita enda lit oratna kegeluhenta mehuli, e maka kita bisa mengasihi orang lain. Itu sangat umum sekali terjadi i bas kegeluhenta. Mungkin kata enda banyak orang membenarkan, tapi adi e menjadi acuan utama di dalam diri kita, mungkin tertutup lit pagi gapna e antara perbuatan kita berdampak kepada orang lain dengan keinginan diri kita sendiri. Adi kita berpusat kepada egosentris diri kita, enda me erbanca lit baleng-balengna kita berdampak kepada orang lain. Asa ndigan kin kapndu kita puas dengan diri kita sendiri? Labo pernah kita merasa puas adi kita berpusat kepada keinginan kita sendiri. Tapi i bas paksa enda tentu ibuka sada wawasan yang baru, cakrawala yang baru dalam pola pikirta sebagai anak-anak Tuhan, alu ngaloken pedah si mbaru si ibereken Kristus man banta. Gelah arah pedah ntah pe kata Dibata enda paling tidak menggeser sedikit paradigma lama untuk menetapkan dan menentukan paradigma yang baru dalam pemahaman yang baru dan perbuatan yang baru. E me pedah si mbaru arah ndalanken kekelengen bagi si iajarken Yesus man ajar-ajarNa, termasuk man banta pe kerina. E maka i bas perikopta enda tentu akan kita melihat pola pendidikan Yesus Kristus enda banci sioge mulai dari pasal 13 i bas kitab Johanes enda, ayat 1 seh ku bas ayat 17. I je teridah bahwa yang menjadi inti pemberitaan Yesus di situ adalah semua dia mulai dengan kerendahan hatinya untuk mewujudkan kasih kepada manusia. Labo pertahankenna ise ia sebagai anak Dibata. Identitas sebagai anak Dibata itu tetap dia jaga dalam kekudusan dan kesetiaan menjalankan misi Allah di dalam dirinya, tapi dia mau merendahkan dirinya sama dengan manusia, lako banci ndalanken sada proyek besar Dibata bas kegeluhen manusia, e me kap ngkelengi manusia. Si kin enda kekelengen enda melayakkan manusia mendapatkan keselamatan dari kasih Allah. E si pertama. E maka poin si peduaken kekelengen kami, i bas ia mbereken kekelengenna man doni enda, labo secara otomatis kalak si tulus ikelengi e ngaloken merespon kasih yang tulus itu. Boleh kita baca di Yohanes pasal 13 ayat 21 seh 30. Terbukti kal uga tulusna Kristus Yesus reh ku doni enda, mengorbankan dirinya alu ngasamken kesahna, dareh jaminenna guna keselamatenta, tapi lit kalak si tetap la ngaloken ketulusan kasih Allah melalui Yesus Kristus. Yohanes pasal 13 ayat 21 seh 30. Ise e? Salah sada orang yang ada di sekeliling Yesus setiap hari adalah Judas. I bas Judas enggo ngelakoken sada strategi lako tetap enda menangkap dan menjual Yesus guna ndatken ulih daripada apa yang dia lakukan itu, enda strategi e tetap lit i bas ukurna guna tetap dilaksanakan. Pengajaran yang sesungguhnya berasal dari Yesus tidak makan dalam dirinya, tapi ia tetap berpusat kepada dirinya dan keegoisannya untuk menjual Yesus di dalam dirinya, di dalam benaknya, si enggo enda mengatur kerina strategi si enggo ilancarkenna i bas ukur ras perbahanenna. Tapi i bas paksa e, tentuna ketika perikopta enda mengajarkan bahwa kai si ituriken Yesus man ajar-ajarnya adalah perjamuan terakhir. Nandangi isalibken me enda. Tapi Yesus mereken i je sada teladan man ajar-ajarNa, murihi nahe ajar-ajarNa ras perjamuan terakhir, ras pedah-pedah si terakhir, si banci denga ituriken Yesus man ajar-ajarNa, e me kap, saatnya akan tiba perpisahan antara Yesus dan murid-muridnya. Saatnya murid-murid tidak melihat secara fisik kehadiran Yesus, karena Yesus akan kembali kepada pangkuan Bapa di sorga. Jadi enda kerina iumputi Yesus Yesus alu mbereken pedah si mbaru, e me kap nggeluh sikeleng-kelengen. Bagi Aku enggo nggeluh ngkelengi kam, bagelah kam nggeluh sikeleng-kelengen sapih-sapih kam. Gelah enda kerina ilakokenndu gelah tek doni enda bahwa kai si Kuajarken man bandu e, enda me pengajaren Kristus guna anak-anakNa. Ise si nggeluh i bas pengajaren Kristus e, teridah me sebagai saksi hidup i bas doni enda bahwa orang yang mengikut Kristus di dalam dirinya dan hidupnya akan hidup saling mengasihi. Jadi arah kata enda ibabai kita, satu hal yang menjadi perenungan kepada kita adalah berdasarkan perikopta bagi pengajaren Kristus Yesus i jenda e me kapen si pemena. Sebagai tanda utama i bas kegeluhenta, apa yang harus kita tunjukkan melalui pengajaran Kristus? Tanda utama yang perlu kita saksikan sebagai kehidupan yang perlu kita hidupi di dalam hidup kita sampai detik ini adalah nggeluh i bas kekelengen. Uga kin nggeluh i bas kekelengen e si tetap lit i bas kita? Mari kita lihat dan cek fakta kehidupan, uga kita nggeluh erkekelengen. Adi kita ngenen secara kali-kali doni, nggeluh i bas kekelengen e nokoh kalak man banta, nina ka deba. Motu ntah pe bodoh kataken kalak kita adina kita enda ngikutken kekelengen bagi si ajarken Yesus. Mana mungkin itu bisa kita lakukan, itu duniawi. Tapi hidup kita walaupun di dunia ini, kita bukan milik dunia, kita milik Kristus. Motu ntah kai gia ning kalak kita, tapi Kristus mengatakan perintah itu wajib kita lakukan sebagai identitas yang jelas tentang kehidupan yang percaya akan pengajaran hidup yang perlu kita hidupi sampai saat ini bagi si arapken Dibata man banta. E maka perenungen si peduaken e me kapen, sebagai identitas pengikut Kristus itu kapan kita lakukan? Kapan dan di mana saja melekat sebagai orat nggeluh bas kita. Engkelengi e labo ersungsung, labo bagi ate-ateta, tapi menjadi darah daging pengikut Kristus itu tetap ada bagi diri kita. Subuk tengteng ras la tengteng, kekelengen enda me jadi ulu gegehta. Gelah la doni enda lasam nandangi pengorbanan Kristus, tapi melalui kinigenggengenta enda orang percaya dunia melihat Kristus itu hidup dan ada bagi para pengikutnya. Jadi arah kata enda ibabai kita kerina kekelengen kami, sikeleng-kelengen min kita, la bagi ukurta, tapi kekelengen e erbanca dame pusuhta. Sakit gia siakap, tapi kasih Kristus itu membuat kita tenang. Kasih Kristus itu membuat kita nyaman di mana pun dan kapan pun kita berada. Perbahanen ras nggeluh i bas kekelengen enda me si erbahanca damai sejahtera menjadi milik kita sebagai kalak si tek nandangi ajaren si enggo iajarken man banta arah pengorbanen Kristus Yesus. Jadi i bas kita ngikuti PJJ-nta lit enda telu si jadi penungkunen, tah pe diskusi dan aksi, ogeken kami poin pertama. I bas ogenta tersinget kerna pedah si mbaru e me, "Sikeleng-kelengenlah kam bagi Aku enggo engkelengi kam." Turiken pengangkanta kerna si enda rikutken pengalamenta. Adi sinen pengangkanta rikutken kai kata enda ibereken man banta, tentu kita sebagai anak-anak Dibata nggeluh erkekelengen e sapih-sapih kita menjadi modalta untuk hidup di dunia ini. Guna engkelengi kalak si deban, guna engkelengi teman-temanta, modalta engkelengi enggo leben bereken Tuhan. Jadi nggak ada itu istilah kita tidak sanggup mengasihi orang lain. Karena kita juga dilayakkan menerima kasih Tuhan. Kita pe enda ipengasup guna engkelengi si mungkin siakap, la mungkin. Tapi di dalam Tuhan kita mampu melaksanakan itu. Sebagai pengalamenta mungkin banyak hal yang sudah kita lalui. Adi sipraktekkenlah keleng ate Dibata e sebagai kekuatan kita, banyak pengalaman kita yang boleh kita saksiken i bas kita makekenca i bas kegeluhenta. E maka penungkunen si nomor 2, kai saja si erbanca maka la kita ngasup sikeleng-kelengen, bagi kata kami awal adalah keegoisan. Judas, dia sangat egois tentang ambisi pribadinya. Tidak terbuka mata rohaninya dan telinganya untuk pengajaran Kristus, dan tidak mengubah pola tingkah lakunya. Mengeraskan hati hidup dalam pendirian yang kokoh. E si erbanca megati la kita ngasup ngaloken ras nggeluh i bas keleng ate Tuhan. E maka poin si peduaken, aksi. Bahanlah sada perjumpan khusus si niaturken i bas Jetro jabu kepkepen masing-masing, guna mpeteguhi kita enda ersenina i bas Tuhan. I bas perjumpan e terbuka kesempaten tep-tep jabu guna banci sharing, bage pe doa berantai tandana kita kepate dingen engkelengi temanta sada perpulungen. Aksi yang sangat boleh dan bisa kita lakukan. Ula tunda-tunda mempraktekkan kasih persaudaraan itu menjadi darah daging dan pe perbuatan si inyataken arah kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami arah renungen enda, melala gia kekurangenna, mari saling melengkapi kita. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. I bas kai si iberekenndu man kami kegeluhen si cukup meherga. Ajar kami tetap nggeluh i bas kebenarenndu. Terlebih-lebih bujur ikataken kami i bas kesempaten enda, o Tuhan. Erlajar kami merenungken dan hidup dalam perenungan itu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.